batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 29 tarík Októbor 2025, yiántu asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ekkán statement tuille, yián de asé duniyailla, UN olla, duniyair mazé zeto dóilla department asé, insanolla ham gorédde ítaralla, ar de asé fura Bormar decóttalla ekkán statement leikké juab hísafe. Toi aññí de asé onoráre Rohingya zubanor mazé baiththá goríyore buzái di, báiyain de hoói aiyér. Toi yíanor mazé lekédde Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA Army statement. Toi date, tarík eriya 29 tarík Októbor 2025, REF nombor óiye de ARSA PRID ST 03 2025. Toi yiánot de asé, statement yiánot de asé, mouzu óiye de, kiyólla ar yiánor hotár mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé, yiánoré de asé, boyan gorédde mouzu yiánoré, statement yiánor mouzuré. Toi hoitó saádde, ziín náki Mog bagi, ULA, AA zibá náki asé, ítara ar de asé zeto dóilla Mog bagir supporter media ókkol asé, ítara Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé public marer buli hoiyóre ziyán niki ítara beggúne mili zuliyóre elzam lagar, yián de asé bilkúl golot. En hoiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu juab diyé de eriya statementor mazé. Toi aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyre, ARSAr nam yíanoré de asé cúruttu lokob diyé de, Isalamot de asé hóraf party ARSA buli hoiyóre lokob diyé, ULA odde AA, éilla Mog bagir media ókkole. Yián de asé bicí golot. Endilla nam ziyán niki muúntu Islami de asé de, giya wa, hóraf party buli hoi ziyán niki nam diyé, yián de asé Islamolla ekkán de asé kiyó hóraf de asé ekkán jinis, maincóttu de asé naforot lage de, endilla de asé ekkán nam diyóre ziyán niki leikké yián bicí bicí golot, bilkúl golot. Er media ókkole ar de asé lekédde yián. Yiánoré de asé añára ki gorír? Inkar gorír, endilla de asé nogoríbolla ariya. Te aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyr uore de asé ULA ar de asé Mog bagir media ókkole 22 tarík Októbor 2025or din ziyán niki ekkán Miu Kiyerwa buli hoiyóre ziyán niki fara asé, fara yíanor mazé de asé tinnúa tocát boiyóre de asé, tinnúa de asé, pabilikóre de asé, maijjé mariyóre mari félaiyé buli hoiyóre ziyán niki elzam lagaiyé, yián de asé bilkúl golot. Honó sobut sára bilkúl golot. Yián de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore Mog bagi odde ULA ar de asé Mog bagir media ókkole de asé elzam lagadde. Yián de asé honó hákikot sára, honó sobut sára ekkán de asé elzam ARSAr uore lagaiyé de. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye honó thaimot, honó woktór mazé masum decítta ókkolor uore, ze honó koum, ze honó zator uore honódin de asé nicána nobana, motolob ítararé honódin nomariyó, ítarar uore honó nuksaniyó nofoóñsa. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye. Aró hoódde ki, añára Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, zedún de asé Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, zat asé, hátiyar no dóro de óigile, hátiyar sára zeto dóilla ma zat asé, ítaralloi añárálloi honó ducmoni nái, ítaralloi añára honó bodolai no loiyum, honó ducmoniyo no goríyum. Iín de asé hoóde, e ódde ULA, ar de asé ítarar ziín niki sáñti, ítarar de asé supporter media ókkol asé, ítara de asé honó sóbut sára golot golot de asé elzam ókkol, hóraf hóraf nam ókkol de asé ARSAr uore lagadde. Iín de asé hoóde laganor moksúd óiye de, duniyar ziín niki UN or de asé kút hásari, duniyar insánor de asé hókukor de asé kút ókkol asé, endilla department ókkol asé, itaráre de asé bekuf banaibólla bóli, gumrá banaibólla bóli Mog bagiye óiya noóiya honó sóbut sára, cíñot sára, gujja sára, aga sára, hoóde honókkan sára, honó buniyad sára de asé elzam ókkol ARSAr uore lagadde, duniyar de asé department ókkolóre bekuf banaibólla bóli, Mog bagi de asé gar uore ziín niki elzam ókkol uiththé, iín de asé mitháibolla ar de asé bekuf banaibólla bóli iín de asé gorédde. Aró de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu de asé aros gorédde UN ore, endilla zeto dóilla duniyair mazé insánolla ham gorédde tonzim ókkol asé, department ókkol asé, itaráre de asé aros gorédde ki, tuáñra de asé honókkanoré de asé endilla ULA ódde de asé ziín niki óiya noóiya lagadde elzam ókkol ARSAr uore asé, iínoré de asé honótte kobul no goríba, tahkik agoijjá. Sóbut sára, iínoré de asé tuáñra bebuniyad iínoré kobul no goríba. Iínoré de asé ki goríba? Sóbutor sáte tahkik gorí baade de asé tuáñra kobul goríba de. Endilla hoiyóre de asé likké. Te aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army ye ziín niki Mog bagi ULA. Toi aró Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé aró lekédde, hoódde, ziín niki duniyait de asé UN asé, endilla insáni hókolla ham gorédde dai ókkol asé, tahkikator sunzeng gorédde team ókkol asé, onorá de asé Arkanor mazé aiyó. Mog bagiye hoto dóilla gorí Rohingya koumoré zulúm goijjé dé. Ar de asé bebuniyad honó de asé cíñot sára, honó de asé sóbut sára ziín elzam ókkol lager, lagar Arkan Rohingya Salvation Armyr uore. Endilla Mog bagiye Rohingya koumoré de asé zulúm gorí no goré bóli hoiyóre ziín niki ulda sída hoiyóre de asé, golot de asé hóbor ókkol lekér. Iínoré de asé tuáñra sunzeng goríbolla de asé, leila goríbolla de asé, Arkanor mazé aiyó. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba toiyar, tuáñráre zeto dóilla modot gorá foré torika loiyóre eto dóilla modot goríbolla Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba toiyar asé, en hoiyóre likké. Aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé Rohingya koum, endilla aró zeto dóilla koum ókkol asé, ítarar hókolla, ítararé hefazot goríbolla Arkanor zobinor mazé kayem dayem de asé, sabit kodom asé, en hoiyóre likké. Beci lamba gorí likké, añárar ziín media báiyain ókkol asó, onorá de asé cúndor gorí koumoré buzái diyóre aibá de eriya. Toi bad baki aró kessú de asé hóbor. Aziya de asé aró kessú kúcir hóbor. Foila sátor mazé añárar kessú báiyain de dómki lagail midiyar matahát eriya, midiya báiyain de. Hondilla hoité gile, Mog bagiye yar age de asé statement lekkílle, IIMM or hañsé eriya. Yián loiyóre de asé koumoré de, ARSAre de asé dómki lagaiyóre de asé hímmot udda, mani hoilla udda faní gorí félaile endilla mikká gorí hoilé. Toi zeéndilla mor báiyain ókkol, midiya báiyain asó, endilla oinno oinno de asé, beci ahol ola báiyain ókkol asó, onoráre hoó zadde. Zeéndilla Mog bagiye de asé, honó de asé sóbut sára elzam ókkol ARSAr uore lagar, Rohingya koumor uore lagar, duniyai de asé inoré tahkik no goríyore honódin accept no goré. Endilla Arkan Rohingya Salvation Army ye time to time de asé ódode statement lekíyore, juab diyore zar. Ziín misá hotá, óiya noóiya elzam lagar, iínoré de asé juab ókkol diyóre de asé duniyair muntu ódode statement lekí der. Baawujud yó de asé tuáñra mazé mazé aiyóre hondilla dhor ókkol lagóde, hondilla hímmot báñgi zagói fán, Ar dase dhoore hoilla faní ói zagói hoóde endilla gorí hotá ókkol hoói aiyé dé. Yíanor babote onoráre baiththá gorí kessú hotá hoói, aziyar riport eriya. Toi buzíbolla ki statement Arakan Rohingya Salvation Army gín dase accept gorér, náki ULA odde e ar dase endilla Mog bagis dase supporter media ókkol asé dé itarar gín accept gorér duniyaiye. Yián dase ekkená gorí baiththá gorí fúnilo sai. Aziya 80 baror UN or mazé IIMM e riport diyé dé eçé, aziyar riport eriya. Kula Samakamma riport diyé dé eçé, ki leikké? Mog bagiyó Ruáingga koumoré zulúm gorér, Bormar militeriyó Ruáingga koumoré zulúm goijjé. Endilla Mog bagiyó, iín onoráre bicí baiththá gorí hoiddé, endilla Mog bagiyó Ruáingga koumoré dase, pablik ókkoloré dase estemal gorér, loi loiyóre Mog bagit gólaiyóre mara hábar, endilla militeri hókumotiyo Ruáingga koumoré dase estemal gorí loráir mazé mari hábaiyé. Endilla dhoilla bodhoilla zulúm ókkoló pablik ókkoloré gorér Mog bagi odde milteriye. Há, ekkán lasor mazé hotá hoiyé, eddúr hoiyé diya. Kintu hóde Arkanor hotá ekká lamba ói zargói, abar fissá za foredde. Arkanor dase, aksoriyot dase ki, toón ókkol Mog bagiye kobza goijjé, kintu militeri hókumote dase íinoré becá becí bombari goríyoré loibolla kucíc gorér. Faní, mani, fanír giyattú, doriyar laine, háwair laine, zobinor laine bicí mani bombari ókkol, larái ókkol goré, zaga íinoré kobza goríbolla. Zulúm otticari hádde hone pablik ókkole. Kintu ekkán hotá yián leikké, onorá dhor lagailé de, ere bútottu ekkán hotá leikké de, IIMM ki? Hóde kintu ebaror mazé, ebaror larái ibár mazé, hóde Ruáingga ókkolor hátiyar dóijja parti ókkol dase, fawang goijjá asé, ere bútore góilla asé, en hoiyóre eddúr leikké diya sirif. Honó nam no leké, honó partir nam no leké. Eddúr leikké diya. Engorí dómki diyóre gom no lagilé uá. Koumor hoillaré de, ARSAr hoillaré faní goríbolla kucíc no goijjó. Hár zagattú hár torika loiyóre ham gorér koumolla. Toi buzí faijjó to onorá. Te ebar dase ASEANor boithókore Bormare dase bicí hékarot goijjé, híngsaye goijjé, cúndor gorí no dhakéyo, étolla bóli Bormar dase uggúa zimmadar dó nuaiyé. Kiyólla Malaysiaye dase fañssán Bormare corot diyé dé, íin no manedde étolla bóli Bormar loiyóre honó dase hotá uddú no hoibó hoiyé. Toi yíanolla eddúror mazé yían roiyé niya. Bad baki kúcir hóbor óilde, ziíne niki Mog bagir pawaroré dase boyan ókkol goijjíla, tarif ókkol goijjíla. Nizor dase maincé hoóde añára Ruáingga hotár mazé nizor zamai tarif no gorí, farailla zamai ókkolor, maincór zamai ókkolor tarif goré hoóde. Añáráttu Ruáinggar kessú éndilla ahol olad asé, fóoij zalai de manúic ókkol asé. Mog bagir becá bicí tarif goittá de manúic ókkol, aziyar kúcir hóbor. Baiththá baiththá gorí hoóidde onoráre, hotá bicí lamba ói giyé, kilifó diya na. Toi yar der mac tokoribon óiye, zibá Mog bagir dhoóñ bazi aiccíl, Mog bagittú baf houwá tinnúa. Ín buzá foribó cúndor gorí. Uggúa óiye de Bormar hókumot, ibá óiye de zoura baf. Íte baf de yían sinno no de. Dusára nomboror mazé asóli duwá baf asé. Uggúa MNDAA, Myanmar National Democratic Alliance Army. Ibá óilde Mog bagir dhoóñ bazi, e dhoóñ bazi eriya. Dui nombor baf óiye de TNLA, zibá niki Taungor National Liberation Army zibá niki asé ibá. Ín onoráre siní faron, buzíbolla baiththá gorí hoóidde. Toi yar tokoribon der mac age habose holome thénge áte thip di félaiyé. Bormar militeri hókumotor mac cói no fari, militerir mac cói no fari, pablik morot din cói no fari, hábbic di félaiyé Mog bagir dhoóñ bazi der mac age. Ar larái no goríbo bóli hoói, hátiyar no fúçaibo bóli hoói, áte thénge thip di, sáin di, selendar ói giyé goi. militeri hókumotor hañsé eri añára Ruáingga hotár mazé. Bad baki onora zano, Bormár mazé zibá niki militeri hókumotor loiyóre de asé operecon cúru goijjíl, zetodilla bagi ókkol asé, ítara opereconor nam diyé de, 1027 buli hoiyóre opereconor nam dil. Éttor mazé onora buzibálla baiththá gorí mesal hoó foredde. Éttor mazé de asé MNDAA, endilla TNLA, endilla de asé, ítara tiní zone ki mainnil? Brotherhood de asé hoiyóre, báiyaindór dhuwá buli hoiyóre de asé uggúa parti banail ítara tiní zon miliyóre. Ek báiye no maille ek báiye sai no táke, motamuti endilla ar iya. Toi Mog bagi hoó de íbaré tuni anille hone, Mog bagi hoó de íbaré de asé aziya bolola banaille hone, MNDAA odde TNLA. Ín buzibálla abar fissá zaga foredde. Toi étolla hoitó saidde abar baiththá gorí felai. MNDAA hoó de íbaye yar age de asé militeri, der mac age militeri loi sain goríyore de asé habos holome thip di Allarái no goríbo buli hoiyóre ekkuare de asé zibá niki Brotherhood de asé zibá niki ítara dhuwár de asé báiyor parti buli hoi banail, íbattu de asé ekkuare nili giyé goi. Ebar TNLA de e baki asé. Aziya de asé zibá niki TNLA, zibá niki Ta'ang National Liberation Army zibá niki asé, íbaye de asé militerir mac cói no fari, fira cói no fari, pablik morot din cói no fari. Aziya íbaye de asé Mog bagi cóñço bazi eriya. Habos holome thip di sain di, NCA mazé sain gorí, ar no goríbo buli hoi, hátiyar no fúraibo buli hoi, tin zonne de asé parti banail de íbattu nili giyé goi. Ya baki honnú asé, Mog bagi agura húnda dholu mare de e ó baki asé. Ya e hoikká zaibo, aziya de asé, e de asé, Arkanor mazé mein saman ana de zibá niki biris asé, íbaré militeri hókumote de asé mariyóre fúrai diyé. Mog bagir de asé cíñor dhor dhorar. Endilla Erauddin mazé, endilla zaga bozagar mazé ziín niki Mog bagir adda ókkol asé, Tongok asé, Eng asé, endilla de asé, Mimbiya asé, zaga bozagar mazé Mog bagir addar mazé fottí din iya jet pelin loiyóre bumbari gorér. Endilla Kachin Biyanor mazé beca beci bumbari gorér, KIA asé de zagar mazé. Endilla Mog bagi asé de zagar mazé yó, Cán Biyanor mazé yó beca beci bumbari gorér. Zaga bozagar mazé ín beci hótara bumbari goríyore militeri hókumote Bormar zetodilla bagi parti de asé, cóor ókkol kobza goijjé de asé, zaga ínore onora Telegramot golile dekí fariba. Aksoriyot kobza goríyore ehón militeri de asé uldha lefeler. Mein hotá óiye de yá, Mog bagir de asé dhoóñbazi, cóñçobazi, dunúwattu giyé goi, ítar façittú neli giyé goi. Ere faillíl de, ere dud hábail de. Mani, ziín hoó foré eriya motamuti, ítara dunúwattu yá neli giyé goi, ítara militeri ki ói giyé goi, yá Mog bagi hoçé zaibo de. Yá to midiyar mazé sual tuler. Mog bagi Arkan loibo buli hoi, Mog koumore de asé rastar bikari bana felaiyé, foir faga, foir bana felaiyé. Mog koum de asé aksoriyot fúrai felaiyé, militeri hókumotor átat asé maraiyóre Arkan banaibo buli hoi. Yá Mog bagiye ki goríbo de, ki militeri hókumot loi de asé NCA mazé sain goríbo, naki Arkan banaibo? Mog bagiye fáñsi giyé goi. Endilla Arkanor Mondu Busidongor hálot onora dekór, Ruáingga zubanor mazé fúnor, hálot hoddúrottu hoddúr ói aiccé dé. Kessú de asé áñcor mazé, endilla urar mazé, endilla rasta boiçá de asé, foida óilde kessú fuain ókkol baár decór mazé foriyar sára loi magi kúziyóre de asé, thiañ foicá loiyóre de asé, baár decót zaiyóre kessú lekáfora goijjíl de, endilla maincór fuain de ki hoil? Hóde uggúa duwá jinís loiyóre de asé, Arkanor mazé ARSA hóde íbaye ki goijjé, keén goijjé hoiyóre de asé, dhoilla bodhoilla bonnai ókkol goijjíl. Aziya yiántu dui tin dinot de Arkan Rohingya Salvation Armyr hálot, Ruáingga zuban loiyóre fúinno yó, nizor Ruáingga zuban, Ruáingga sók loiyóre nizor sóke deikkó yó. Hoddúrottu Allaye hoddúror mazé ainné dé, pawar hoddúrottu hoddúror mazé ainné dé. Bormar mazé zetodilla midiya ókkol asé, beggúne de asé ehón boi boiyóre ude diskacon gorédde. Hóde matár héttuá. Kintu hóde añárar Bormar mazé beci hom zagar mazé asé, hókumotor zimmadar ókkolottu asé. Endilla jinís ín hontí aiccé? Endilla zibá niki hañdor mazé fatáijja gorí loiyé. Jinís ibá to añára Bormar eto dhoilla militeri así, Mog bagi así, añára to aijjó gom gorí sók uddá no dekí. Ín hoçé faiyé? Endilla itarár fous ókkol edún ín hontí boinné, hontí aiccé, itarár pawar endilla ói giyé goi. Longi findi laçí loiyóre de asé mukabelar mazé tíaille hodún koum. Añára de asé eñte mora sira hátiyar loi duñrai duñrai maittam de uggúa koum. Dóñk lagaile dáito de uggúa koum. Aziya itarár pawar engorí hontí óiye. Ó musolmanor namot tákiyóre de asé kafer ókkolor hotá hoódde Ruáingga ókkol. Allar uore yekin tuáñrattú asé né, iman asé né, yián báfi só age. Ítara Allaré de asé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye de asé sirif Allaré dóri táikke de yíanolla bóli. Noóite aziya buzíbolla abar fissá za forer. Mog bagi hoóde íbaré MNDA de TNLA hoilla modot goijjé, endilla military hókumote hoilla modot goijjé. Bawojudiyo eddúr pawaror mazé ai faijjé de. Kintu Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré zeto dóilla hókumot asé, endilla Ruáingga koumor mazé zeto dóilla fathi asé, endilla zeto dóilla elómdar asé, tuáñra no goró de ekkán faáte ducmoni honó baki accíl né? Longi odde dol óiyore tíaille ottór mazé, laçí loi tíaille ottór mazé, éloti e foijjonto no goró de honókkan ducmoni baki accíl né? Modot goróinna to nái de nái. Kintu aziya Allaré dóri táikke de yíanolla bóli Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba hoddúrottu, Allaye hoddúrot ainné yían sogó deikkó né? Iman asé né tuáñrattú? Ítarattú iman asé de tálla bóli, Allaré dóri táikke de tálla bóli, aziya ítararé Allaye eddúr kamiyabir mazé, eddúr pawarful ola banai, Arkanor zobinot tíyai duniyaré odde Ruáingga koumoré daháiye de. Daháibolla Allaye mouka yían ítararé diyé de, tuáñraré no de. Hár dua goijjóm ar bái, yián kilifo beci ói zar, lamba ói zar goi né, onoráttu fúnite de asé beci osubida, perecani óibo. Toi goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.